Bawipa na min kan thangṭhat sunpar le ngannak vialte na ta si ti ko seh Bawipa nangmah nih tuchun caan zongah nangmah thangṭhat kho ding damnak caan ṭha na kan pek kan i lawm tuk tuni caan zongah thla in nangmah kan thangṭhat ṭhan cang lai. Ka Pa na thianghlau ṭhawnnak kan cung i phuang ṭhan law nangmah na kan cohlan piak law na sunpar le ngannak ding caah si ko seh. Zeizong te cung na sinah lawmhnak bia chim in Jesuh Khrih nih min thla in cam Pa Pathian nung. Amen. Kan zapi tein hung dir hna usih law thla in Pathian kan hon thangṭhat ṭhan hna lai. Pathian kan hon thangṭhat hlan te te Efesa del nga caang 19 ahcun zeidah kan hmuh ti si cun thladawh in pakhat le pakhat i chawn u. Bawipa cu thla le aw dawh in nan lung taktak in thangṭhat u tiah kan hmuh bantuk tuni caan zongah kan zapi tein lungtho tein Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Caan tampi ah Pathian thangṭhat kho lo ding te dawnkhantu hi thil tampi um tawn. Ningzahnak te hna, ralchiatnak te hna, cun lungretheihnak thil dangdang tampi nih hin Pathian thangṭhat kho lo ding hin a kan tuah tawn i kha vialte kha hnulei ah hun chia hna usih law zarhkhat chung amah Pathian nih damnak a kan pek, ṭuan awk rian a kan pek i tuni caan te hi te amah thangṭhat kho dingin caan a kan pekmi a si. Hi chungah kan zapi tein lungtho tein thanuam tein kan thinlung dihlak kan nunnak dihlak in Pathian thangṭhat dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Hmasa bik ah Jesuh Khrih kan nunnak timi in Pathian kan hun thangṭhat ṭhan hna lai. Maw ka nunnak Bawipa cu Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte. kan hun thangṭhat ṭhan hna lai. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal kho lo, man pek kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A dih a dongh ti um lo. A dih a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo. Sui le ngun in cawk kho lo, fimthiamnak in hngal kho lo, man pe kho lo, Bawipa na kan dawtnak. A dih a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um lo i, thleidan ngei lo i kei caah si. Dawtnak Pathian. Duhnak Duhnak dawtnak hlasak ding tampi um ko hmanhsehlaw, na dawtnak kha kei caah a sung bik. Biadawh biaṭha tampi. Biadawh biaṭha tampi. Chim ding tampi um hmanhseh, na dawtnak bia chimmi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um lo i, thleidan ngei lo i kei caah si. Dawtnak Pathian. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um lo i, thleidan ngei lo i kei caah si. Dawtnak Pathian. Amen. Johan dal 14 cang 26 ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun ka pa nih ka min in a run thlah ding a run thlah laimi bawmtu thiang thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai tiah kan hmuh bantukin nifatin te kan nunnak ah hin hniksaknak siseh tukforhnak vialte kan thleidan khawh i kan theih i kan tei khawhnak ding ah siseh Thiang Thlarau bawmhnak, Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak hi nifatin te zumtu kan nunnak hin kan herh zungzalmi a si. Cun minung khuakhannak in minung duhnak in Thiang Thlarau bawmhnak le Thiang Thlarau lamhruainak tel lo cun khuakhanmi hi i palh le mah duhnak zulh hi a fawi tuk hringhran. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah zumtu nih zeitik caan poah nangmah lawng na um caan ah hosin na um poah ah kan herh bikmi cu Thiang Thlarau bawmhnak, umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau sawm hi nifatin te kan herh zungzalmi a si. Zumtu na nunnak ah Pathian sin thlacam le Thiang Thlarau sawm daithlang hrimhrim hlah. Tuni zongah Thiang Thlarau ka bawm timi in Pathian kan hun thangṭhat ṭhan hna lai. Bawipa dawtnak le a vel ngeihnak vialte ruat buin le Thiang Thlarau sawm bu tein Thiang Thlarau ka bawm timi in kan zapi tein Bawipa kan hun thangṭhat ṭhan hna lai. Khuaruahhar Bawipa. caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. Hi bantuk in caan ṭha Pathian thangṭhatnak hmun ah lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasat bik ah a min thangṭhat si ko seh. Tuchun kan i pumhnak kan van peh thluahmah ko hna la le zeidang kan kal hlan ah khan tuchun kan i pumhnak program kha hika bulletin an kan thanh ning te khan a si ko la le phungchim dih khan hika Korea pastor te a kan telpi mi nih khan tlawmpal te caan hmannak kha anmah nih khan an van lak te la timi kha tuchun kan i pumhnak kha kan caan hmannak kha a van si te la. Keimah nih Bible ca ka van rel la, thlacamnak ka van neih khawh khan nanmah le nan caan te cio ah khan rak kan hmanpiak ding in Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Psalm number 84 caang 4 in caang 7 tiang. Na biakinn thiang, na biakinn chungah a ummi cu zeitluk in dah an i lawmh. Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi hna cu zeitluk in dah an tha a nuam. Nangmah sinin thazaang a hmumi hna cu zeitluk in dah an i lawmh. Zion tlang i va kal a duhmi hna cu zeitluk in dah an i lawmh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna la. Hallelujah. Lianngannak le sunparnak in a khat i nitin kan nunnak ah kanmah nih ka Pa ṭhatnak kan tuah ruangah si lo, na vel thawngin tuchun ni tiang Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i damnak na kan pek. Atu caan theng zongah hika hmun ah nangmah thangṭhatnak kho dingin Bawipa lam na kan hruai cah a hmasat bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah hin Bawipa hika hmun ah nangmah thangṭhatnak kan rat tikah hin kan thinlung chungah Bawipa a phunphun in sual rianṭuannak siseh, Satan hnahnawhnak siseh, Bawipa a kan tukforhnak a kan pe khotu vialte cu nangmah kan teipiak law tuchun caan ah nangmah kan in thangṭhatnak ah lungthin tak ruahnak takin nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga pumpak cio kan nunnak zongah Thiang Thlarau nangmah tu nih lam hruai kan hruai law Bawipa kan telpi ṭhan law caan hmangtu ding pakhat cio hna zong thawngṭha bia chimtu in seh, Bawipa nangmah hla thiang sa ding seh, Bawipa thlacamtu ding seh, pakhat hnu pakhat kan caan hmannak cio zongah Bawipa nangmah letngan chawnparnak a langhter khotu kan si khawh cio nak hnga ding cah nangmah lam kan hruai law Bawipa tuchun kan i pumhnak ah hin Bawipa nangmah tu kan telpi ko tiah kan i pumhnak kan hram thok in a dongh tiang nangmah tu nih kan telpi ko tiah Jesuh Khrih lawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Atu cu kan dihlak dir in hla nambar 388 kha val peng ṭhathawng hla hruainak thawngin kan dihlak in Pathian thangṭhatnak kan nei hna lai. Zapi dir hna sih. Zeithil paoh tlung hmanhseh Bawipa kha zul ko. Lam kha mui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Ral nih an in lem i ṭih awk nai hmanhseh, Jesuh sin kal ahcun ṭih awk. upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Ka cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i a sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Relnak 17nak si lai. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawhter nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua chung i a ummi thil tu kha nan lung in i seh chih hna u. Zeicahtiah nannih cu nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian cungah aa thup. Nan mihlun cu a hmaan tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawhnak caah a si. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i eih awk a si. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law, dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Thawhlawm kholtu kha zaangfah tein hung chuak law Baibal ca pakhat tein ka van rel lai. Malakhi a ngan pathum a hme pahra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl cu um seh. Ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo, thluachuah van luhnak cu kan thlet hnawh hna le hnawh hna lo, zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan chawn Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Thank. zeizat na rian thiang cu hmang in ka thiamnak hna le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le doralnak nih an ka zulh caan a um tawn. Hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh hmuh ka duh. Kan tlautak nak lo, kan sunghnak hnga lo. Nifatin dawt chinchin kan duh. Nang thangchiat ah kan ni le caan hmang in ka thiamnak hna hi nang lo chun a tling lo. Siseh na lianngan dawtnak ruangah thangṭhat ding ka sinak nih a kan nem ca dih a riam kho lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh nung hmuh ka duh. Kan tlautak nak hnga lo, kan sunghnak hnga lo. Nifatin dawt chinchin kan duh. Mi nih zeitin an ka rel ka hngal lo. Keimah kaa zoh ah ka tling kho hrim lo ee. Sihmanhseh Bawipa ka sining te in na hnu kan zulh lai. Ka duh bik Bawipa nang lawng na si. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh nung hmuh ka duh. Kan tlautak nak hnga lo, kan sunghnak hnga lo. Nifatin dawt chinchin kan duh. Nifatin dawt chinchin kan duh. Nifatin dawt chinchin kan duh. Pathian in sunparnak co ko seh. Kan chuak Pathian sinah hna seh. Sual hawi misual kan dawtu kan nih kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min lian thangṭhat ko seh. Na fale lam na kan hruainak thawngin tuzan lei caan zongah kan hmun ah Bawipa na hmaika kan rak chuak ṭhan. Kan rat tikah kan taklawng si loin kutput thawhlawm siseh cheuhra cheukhat in siseh ni sinah kan in pek ṭhan. Nang tu nih a thar in a thiang in kan cohlan piak hram ko sawh. Pechantu kan dihlak nun ram zongah Bawipa pek nun a thar in kan pemhter chinchin law cuticun hmailei caan zongah pe chin khotu na fale kan si khawh nakhnga kan nunnak ah ṭuan khawhnak in kan damnak he lam kan hruai ko sawh. Kan chaw na kut chungah bu in Khrih Jesuh na min lunglawm te na sinah thla kan cam in kan biakmi kan Pa Pathian nu. Amen. thawngthanhnak in caan kan rak pe lai. Bawipa ṭha, zarhpi zarhkhat chung siang kaimi, siang kan kainak ah rianṭuanmi kan rianṭuannak damnak ṭhawnnak a kan pek. Tuzing ni thiang in dam lawm tein amah thangṭhat kho ding rak chuak khomi zumtu nulepa Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak in pe ko hna seh. Thawngthanhnak an vun lut colh lai. Cheuhra cheukhat peknak si ah hi kan Chin Hau fee si ah building fee building fund a si ah ka hin bank te kan van ṭial ko kanmah le kan lungthleh ning cio tete khan pek khawh rak i zuam hram hna usih. Lairam Lai phun cawnnak zong kan bank kan van ṭial ṭhan. Kan Chinlung ummi Victoria ta biakinn saknak ding ah bawmh ding kum cheu general kum cheu Lairam Lai phun cawnnak ka luh ding a si caah khan caan tampi tang ti lo zaangfahnak te zaanghlei rak kan cawi piak ko ti zaangfah kan nawl hna. Valcung Lian Thang bawmhnak ka hin zaanghlei rak cawimi vialte kan i lawm hringhran ko. Hmailei caan zongah kan pawng kan kam ah a tlu a rilmi a dam lomi hna caah kan thazaang chuah chin lengmang ko hna usih ti zong kha zaangfah nawl kan van i duh fawn hna. A ra laimi April thla ni 25 Khrihfabu nih kumpi kum khat ah kan i ngaihmi kan i ngaih tuk hringhranmi ka hin chat group te zong ah kan pastor te nih thawngthanhnak te le sawmnak an rak tuah cang. Kan zapi tein zakleknak hmunhma i tel kho dingin kan i sawm hna. Timhtuahnak tete zong kha rak ngei cio hram hna usih. Tuzan lei pumti ah khan EC meeting um lai caah khan hika hin EC member simi paohpaoh le kan pastor te ruahnak petu vialte khan an rak kan tanpinak lai kan in sawm fawn hna. Tuzing mino training rak kai khomi minung 17 an si. Kan i lawm hringhran. Hmailei caan zongah kan thazaang in tam chinchin chuah ko si tiah kan i sawm fawn hna. Pumdi in mino chat choir cawnnak um lai i hika khin chat school room ah khan cawnnak um lai caah khan khi ah khin cawng dingin kan sawm fawn hna. Hmaizar caan ngeitu tete zong kha kan pastor te nih thawng an thanh an thanh cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Kanmah le kan caan cio tiah khan pel lo tein tel khawh rak i zuam hram hna usih. Cun hika hin nithum nizan zong pumhnak caan hmaan te kan ngei kho. Pumh hruaitu ah Pi Christian Sung Hniam si lai i thawngṭha chimtu ah Dr. Joshua Mang Neih Cung si lai. Ka hin Chin Hau le Biakinn Then kha zone group an si te lai. Donghnak bik ah kan biakinn thi ah a voikhatnak rak ka pum khomi, rak kan telpi khomi nan um si ahcun hmai te rak kan chuahpiak ding le kanmah le kanmah theihternak zaangfahnak te rak ngei ding kan in sawm hna. Ka hin a kan tonpiaktu ding kan church pastor Reverend Thong Kung Bawi Khrih min kan sawm. Kei hi ka min hi Julie Nibor ka si i ka umnak hi Australia Melbourne ah si i hika hin si nanmah tlawn ah a rak rami kan si. Damte um ahcun cucawn ni lini khi kal ṭhan ding kan si Vietnam lei ah tampi kan i lawm. Keimah ka min hi Hlawn Len Thluai ka si. In fa pali ka ngei. Nomi nu ti zong auh ko ka si. In hi amah hi ka nu bor a si. In cucu ka si ka tampi kan i lawm. Si lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan khualtlawn pah ni bantukin kan miphun hawi umnak ah tiin nan caan nan van kan tenhpiakmi cungah kan i lawm i nan khualtlawnnak nan timhmi vialte Bawipa nih tlamtlinter sullam in hruai ko hna seh. Kan hrelh sualmi um si ahcun chairperson sinin pehzulh ko van i zuam ṭhan lai. Tampi lunglawmhnak kan nei. Thlacam hna usih. Hallelujah. Zungzal dawtnak le zaangfahnak khatmi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Maw ka Pa, na fale zakhat chung na rian thiang kan ṭuannak ah siseh, rian kan ṭuannak ah siseh, sianginn kan kainak ah siseh, kanmah le sining cio in khua kan saknak ah Bawipa nang min na kan kilve na kan zohkhenh lam na kan hruaimi cung zongah Bawipa kan i lawm. Culawng Bawipa tuzan lei caan zongah nangmah na tlang thiang ah nangmah thangṭhat ding in biaknak caan ṭha zong a thar in lam na kan onmi cung zong Bawipa kan i lawm. Na min thiang kan in thangṭhat. Ka Pa, atu caan zongah na salpa, na fapa keimah nih Bawipa michambau a santlai lomi ka si. Bawipa kan Khrihfabu caah siseh, khua le ram caah siseh, Bawipa kan miphun caah siseh, Bawipa thlacamnak ding caan ṭha zong a thar in na kan pekmi cung zong Bawipa kan i lawm. A hlei in ka pa kan Khrihfabu caah Bawipa thlacam kan duh ko. A bik in kan pastor simi Sia Thawng siseh, a nunnak vialte Bawipa nangmah kut chungah kan ap. Bawipa nangmah nih Bawipa chiti thuh law a hmurka a ledeng Bawipa nangmah chiti thuh law hmang law Bawipa damnak ṭhawnnak cahnak kan Bawipa khahter ko law a bikin na biathli cu hi Khrihfa mi kan kan member caah Bawipa na biathli Bawipa na biathli a theimi kan si khawh nakhnga hin fapa na fapa a nunnak vialte na ṭhawnnak in nangmah thuam ko. A bikin a siangkainak ah siseh, nangmah nih Bawipa fimnak thiamnak in rak pe law siang zong tluang tein a dih khawh nakhnga nangmah tu rak zaangfah ko sawh ti thla kan cam. Minung lei damnak siseh, Bawipa thlarau le ṭhawnnak siseh, thinlung lei daihnak hnangamnak siseh, a nunnak ah nang rak khahter ko tiah a nunnak vialte nangmah kut chung kan ap ko. A bikin kan pastor Sia Sui siseh a nunnak vialte Bawipa nangmah kut chung kan ap. Nang nih Bawipa damnak ṭhawnnak cahnak khahter ko law kan Khrihfabu ca zongah Bawipa nang min na sunparnak ram kauhnak ka hmang chinchin ko sawh. Ani chungkhar chungah daihnak hnangamnak um ko seh law a rianṭuannak ah siseh, na rian thiang a ṭuannak ah siseh, a siangkainak zong siseh, Bawipa nangmah cu fimnak hrampi a neitu Pathian na si bantukin a siangkainak zong fimnak a herhmi vialte zong tlamtling rak pe ko law a rauh hlan zongah Bawipa siang zong tluang ti a dih khawh nakhnga nam nih Bawipa rak zaangfah ko sawh ti thla kan cam. Ka pa kan pastor pahnih zong an innchungkhar cung vialte cung zongah amah nih an duh an herhmi Bawipa kan theih kho lo sihmanhseh nangmah cu tu ni tiang an duh an herhnak le an khua khangtu le thlua a chuahtu Pathian nangmah na si. Hmailei an nunnak vialte Khrihfabu caah siseh, na sunparnak caah siseh, hi kan pastor pahnih an nunnak vialte Bawipa nangmah chung kan ap ko. Cawng in kan Khrihfabu a kan ṭhihruaitu Khrihfa upa pawl dihlak ca zong Bawipa thla kan cam. Ka pa nangmah nih ṭhawnnak khahter ko hna law Khrihfabu zong ṭhihruai zia thiamnak pe hna, fimnak thiamnak in thuam ko hna law cuticun nang le thukdo kahdo aa khalan chimmi an si khawh nakhnga nang nih Bawipa thlawh chuah ko sawh ti thla kan cam. Culawng sang Bawipa Khrihfabu chungah Bawipa na rian thiang ṭuannak ding caah Bawipa a lamkip in fellowship lei in siseh, committee lei in siseh, hruaitu pa vialte an caah thla ka cam. Bawipa nang nih fimnak thiamnak hen a hruai cian thuam hna law cuticun hi Khrihfabu nih hin nangmah na ram kauhnak caah thuk doh kau aa khan chimmi kan si khawh nakhnga nangmah nih thlor kan chuah ko sawh ti thla kan cam. Cun nung bik cung in O biakinn zong Bawipa kan nei rih lo, a rawh hlan zongah biakinn zong kan neih khawh nakhnga cungnung bik Pathian nang rak kan zaangfah ko. Hi biakinn neih ding khawhnak ding ah kan tawlrepitu kan hruaitu vialte an thinlung chung zongah Bawipa tawlrel khawhnak siseh, culawng culawng Bawipa biakinn zong a caan za ti si kan cun kan ca a ṭha bikmi le aa tlak bik te ka hmuh khawh nakhnga nangmah tu nih rak kan zaangfah law dawtu ṭha ṭha hawikom ṭha ṭha zong Bawipa nangmah tu nih rak kan pe ko sawh ti thla kan cam. Hi kan Khrihfabu chung zongah hin nangmah nih Bawipa na rian na kan fialmi mission field kan thlahmi Bawipa kan mission sia siama te ca zongah thla kan cam. Sia Cungthian Chang sa siseh, sia Mi Sang siseh, Sia Wun Khai Un siseh an ca thla kan cam. Bawipa nangmah nih chiti na thuhmi hna an si bantukin Bawipa na ram kauhnak caah nang nih hmang chin ko hna. Minung si bantukin harsatnak le lungretheihnak hin Bawipa nunnak ah a khah ca um ko lai. Sihmanhseh hi vialte cu an tei khawh nakhnga Thlarau Thianghlim nang nih ṭhawnnak khahter ko hna law thlautlau tampi a tlaimi an si khawh nakhnga nang rak zaangfah ko hna. Damnak ṭhawnnak cahnak hin khahter ko hna ti thla kan cam. A nunnak vialte zong Bawipa nangmah kut chungah kan ap ko. Ka pa cung hi Khrihfabu hi kan kan biakinn kan hlantu Kuangcing Khrihfabu ca zong a thla kan cam. Nangmah nih Bawipa hi Khrihfabu zong Kuangcing Khrihfabu zong an pastor siseh, Bawipa hruaitu siseh, member dihlak chung zong nang nih thlawh chuah ko hna. Hi bantukin a zungzal kan dawtu Khrihfabu an si khawh nakhnga a hlei in na ram kauhnak ca zongah a ṭuan chinmi Khrihfabu an si khawh nakhnga member dihlak cung zongah siseh a thar in an cungah na thluachuah um ko seh ti thla kan cam. Ka pa cung loin Chin hau kan hlantu Bawipa Chin hau Chin hau neitu Bawipa ca zongah thla ka cam. Nangmah hi Chin hau zong caan saupi Bawipa kanmah duhning te kan hlan khawh nakhnga nangmah a thinlung chungah rian rak ṭuan ko sawh. A bikin na khamhnak a tingco rih lo na khamhnak zong a tingco khawh nakhnga an innchungkhar chung zongah a thar in Bawipa na khamhnak an tingco khawh nak Bawipa thla kan cam. A hlei in ka pa kan Khrihfabu chung zongah a dam lomi kan hawile kan ulau ne zong an um. Bawipa Jehovah Rapha Pathian, Bawipa nang cu damnak petu Pathian nangmah na si. Sibawi lakah Sibawi ṭha bikmi Bawipa si ai lakah si ṭha bik Bawipa nangmah na si. Amah le an zawtnak ning cio tein Bawipa dam thian rak pe ko law cuticun hi an, an tonmi zawtfahnak thawngin nangmah na sunparnak lei a langhtertu a si khawh nakhnga Bawipa nangmah tu rak an zaangfah ko sawh. Bawipa minung an si bantukin an lungre an lungdonghnak le an ngaihchiatnak caan cu um ko lai. Sihmanhseh Bawipa an lungdongh caan ah hnepdah rak pe ko hna law Bawipa chaw le mah kong ah Bawipa an har caan zong um ko lai. Nangmah nih Jehovah Jireh Pathian an ca ṭha mi khuar khang piak ko hna law an damnak an zawtnak vialte zong an dam ti khawh nakhnga Bawipa an ca thla kan cam. Cungnung bik kan Khrihfabu chung zongah Bawipa rian an nei lomi Bawipa kan u le kan hawile hna ca zongah thla kan cam. Bawipa atu lio cu Korea ram zong rian a har lio caan si. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih an ca a ṭha bikmi rian ṭha te zong an i tlaih cio khawh nakhnga Bawipa nangmah nih an ca Bawipa khuar kan piak ko hna tiah thla kan cam. Culawng culawng Bawipa visa an i lomi kan hawile hna ca zong Bawipa thla kan cam. Kan visa ṭha bik kan himnak cu Bawipa nangmah na si. Bawipa tlaihkhihnak cu siseh an him khawh nakhnga nangmah rak zaangfah ko hna. Khawndennak chung zong in Bawipa an him khawh nakhnga nangmah rak zaangfah ko hna. Amah le sining cio in nangmah nih Bawipa thlawh rak chuah ko hna law lam rak hruai ko hna sawh tiah thla kan cam. Ka Pa culawng si loin kan Khrihfabu chungah Bawipa siangngakchia Bawipa siangkaimi hna kan hawile kan siate hna cun Bawipa thla kan cam. Bawipa siangkai tik zongah fimnak a petu cu Bawipa nangmah na si. Kan fimnak hramthok cu Bawipa nangmah na si. Bawipa siangkai tik zong Bawipa school fee zong amah tein an i pemi an si. Ka pa school fee zong Bawipa punghma tein an i pek khawh nakhnga nangmah nih Bawipa thlaw rak chuah ko hna law cuticun aw siangkai pa in rian a ṭuan an rian zong an tlamtlin cio khawh nakhnga Bawipa nangmah thlaw chuah ko hna. An siangkaimi zong a caan a phanh tikah tlamtling te an dih khawh nakhnga le teinak a hmuh khawh nakhnga nang tu rak zaangfah ko hna sawh ti thla kan cam. Bawipa nangmah nih amah le sining cio le an herh ning cio in nangmah rak zaangfah ko hna. Tuni tiang a zohkhenhtu Bawipa a cawisangtu lam a hruaitu cu Bawipa nangmah na si. Hmailei an lamthluan zongah Bawipa pehzulh in siang Bawipa an kai khawh nakhnga rak zaangfah ko hna tiah an nunnak vialte cu Bawipa nangmah khua chuang kan ap ko. Maw cungnung bik cuang si loin tlaihkhih a tongmi Bawipa thawng ummi kan hawile ca Bawipa thla kan cam. Bawipa an caah Bawipa nangmah nih atu lio ahcun minung sinak lei ahcun an lungre theihnak caan le an ngaihchiatnak caan Bawipa an lungdonghnak caan si ko lai. Sihmanhseh hi thawng an um chung zong Bawipa nangmah he naih chin in nangmah he thukdoh kahdoh an i Bawipa hawikomnak an i hmuhnak sahram selaw cucun a rauh hlan zongah thawng zong an chuah khawh nakhnga Bawipa an ca thla kan cam. Cungnung Pathian culawng si loin nangmah nih aw na sunparnak le na ram kawhnak caah hi kan tonmi thil vialte hna hi nangmah na sunparnak le na ram kawhnak caah si khawh nak kan zaangfah ko sawh. Cungnung bik cawng si loin kan Kawlram ca zongah thla kan cam. Bawipa kan Kawlram a buainak Bawipa kum nga leng si cang. Bawipa nangmah lawng hi kan ram a thlengtu Bawipa nangmah na si. Mipi kan thinlung a dam lo, mipi kan thinlung a zaw. Bawipa kan ngaihchia sihmanhseh nangmah lawng nangmah lawng Bawipa kan daihnak le kan himnak le kan ruahchannak cu Bawipa nangmah na si. A cheukhat cu ral ruangah maw, Bawipa ral ruangah maw, Bawipa harsa mi tampi kan unau le hna an um. Bawipa a cheukhat cu India ram ah siseh, Malaysia ah siseh, Thailand ah siseh, ram chungah siseh, ralzam dirhmun in a ummi kan hawi le hna ca zong Bawipa thla kan cam. A cheukhat cu zeidah ka ei lai, khoika dah ka um lai timi lungre theih vangsa mi hna an um. Ka pa an caah thla kan cam. Bawipa nangmah nih ei awk din awk siseh, umnak ding siseh, nang Bawipa khua rak khaan piak ko hna law, an caah hawikom ṭhaṭha, dawtu ṭhaṭha zong Bawipa nangmah nih khua rak khaan piak ko hna ti thla kan cam. Hi bantuk harnak kan tonnak thawng in nangmah dawtnak kan theih i nangmah Bawipa han aa neih chinmi kan si khawhnak zongah Bawipa kan zaangfah ko sawh. Kan ram zong a rawh hlan zongah daihnak kan hmuh khawhnak rak kan zaangfah ko sawh ti thla kan cam. Ka Bawipa kan ram nih Bawipa nangmah duh lo ning in kan tuah sualmi kan sualnak um sile Bawipa kan ngaithiam ko sawh. Bawipa nangmah le kan Bawipa a thar kan i mer i kan sualnak vialte kan kal i Bawipa nangmah le kan i mer i Bawipa cuticun nangmah duh ning in a kalmi kan si khawhnak zong kan zaangfah ko sawh. Kan hruaitu hna zong an thinlung cungah tlangcung mi pawl kan hruaitu hna siseh, aw atu mi Aung Hlaing zong siseh, Bawipa an UG cozah le zong hna siseh, an thinlung chung zong Bawipa nang nih rian rak ṭuan ko law cuticun ram dawtnak thinlung le ruahnak thinlung hen ruahnak ṭhaṭha zong rak pe ko selaw rauh hlan zong ah kan Kawlram zong hi Bawipa a daih ṭhan i Bawipa mipi nih zalongnak te kan hmuh khawhnak rak kan zaangfah ko sawh ti thla kan cam. Bawipa kan ram dirhmun cu Bawipa nangmah kut chungah kan ap ko. Zong vialte nangmah nawl si ko seh, nangmah na sunparnak caah si ko seh ti thla kan cam. Cunglawng Bawipa Korea ram ca zongah thla kan cam. Bawipa Korea ram a hruaitu nawlngeitu vialte cung zongah nang nih Bawipa hi Korea ram zong in Bawipa dai tein le nuam te khua kan sak khawh nakhnga nangmah nih thlawrak chuah ko hna. A lamkip te a ṭhangchomi ram a si khawh nakhnga Bawipa nang nih thlawrak chuah ko hna sawh ti thla kan cam. A bikin hi Korea ram zong hi nangmah Na ram kawmhnak caah Bawipa a ṭuan chinmi ram an si khawh nakhnga le a bikin Bawipa ramdang mi hna a dawmi Bawipa a cozah pawl hna an si khawh nakhnga nang nih thluachuah ko na ti thla kan cam. Ka Pa cu loin hi na salpa na fapa keimah nih thla ka cammi vialte Bawipa a chambaunak le a tlamtlingnak tampi um ko lai. Sihmanhseh Bawipa nangmah cu kan caah ṭha bik khuakhang tu Pathian Bawipa nangmah na si. A hlei in tuzan le caan zong Bawipa nangmah na thawngṭha bia Bawipa kan ngaih tik zongah na fapa a hmurka a le zong chiti thuh law Bawipa kan caah a ṭha bikmi na aw na bia kan theih khawh nakhnga nang rak kan zaangfah ko sawh ti thla kan cam. Ka Pa zeizong vialte hi nangmah na sunparnak caah si ko seh. Kan nunnak vialte Bawipa kan kan nunnak zeizong vialte siseh, kan ram siseh, kan Khrihfabu kong ah siseh, kan zeizong vialte Bawipa a thar nangmah chung kan ap khamtu Jesuh min law lawm te thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ka duh cem Bawipa ti sila Mizo version ka rak sak te la. Hei le cin kum tam min hruaitu ka lalpa ka tan i va ṭha e. Malsawm tin reng ka chiar seng lo. Hlim le lawm na ca tuan nun ne i tel lo zuan in mit khap kar paw kan nung zo lo ka zau le chi nang cho hi ni ka du ber le chatuan thleng a ka bel tur su ka ching mit khua fia lo ma se thlarau mi tina fia chandam tu ka vui lo ve po theng se chatuan van khuavan min hruai theng ang i tel lo chuan in mit khap kar paw kan nung zo lo ka chau le thi nang cho hi ni ka du ber le chatuan kheng a ka bel tur su ka ha chol na le thlamuan na in hngahna beisei dangka ngei lo ka pum in nei ro ka in hlan e i ang chung muanna ka run pan e i tel lo zuan in mit khap kar paw kan nung zo lo ka chau le chi nang cho hi ni ka du ber le chatuan kheng a ka bel tur su. Nang chauh hi ni ka duh ber le chatuan thleng a ka belh tur chu Nang chauh hi ni ka duh ber le chatuan thleng a ka belh tur chu Bawipa nih sunparnak cang ko seh. Tuchun Pathian thangṭhatnak ah caan neitu hla lei in siseh, chawnghlang relnak in siseh, thlacamnak in siseh, nanmah le nan caan cio ah tlamtling tein a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha chim kan van duh. Kan zeidang caan cu kan dih cang le atu cu thawngṭha bia lei ngeihnak caan ah khan kan van kal la le cucun hika lei ah Australia lei in a rak kan tlawngmi kan hawile zong Bawipa nih nan kir lei lam ah lam in hruai ko hna seh nan cung kan i lawm tuk ti kha chim kan van duh ṭhan. Thawngṭha bia tunai ka van chim cang bantuk khan keimah kha dir ti loin thawngṭha bia chim dih khan hika lei ah Korea kan pastor te nih khan caan anmah nih khan an van hman te la le kha dih khan kan pastor Reverend Sui Lian Kam thluachuah piaknak khan kan caan kha tuchun kan dihter te la timi kha ka van chim duh. Atu cu thawngṭha bia chimtu kan pastor Reverend Sui Lian Kam le Thiang Thlarau kan dihlak in zapei beng un sawm hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun Bawipa thawhṭhan ni thiang ah a tlang thiang ah ra in a nungmi Pathian a thangṭhattu dawtmi Khrihfabu zumtu nulepa u le nau nan dihlak Bawipa in thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun ni hi a sunglawi tuk. Hi keimah ca ko a sunglawi tiah ka ruah. Zeicah kan ti si ahcun atu hi tlang kan van tar 2026 tlang kan van tar in a voi khatnak thawngṭha chim ding ka si. Hi kan tlangtar hi chim ka van duh i caan hi sau taktak ka ting i kamkhat lei ah pakhat khawng um ṭhan le ruah lo pi in cunate khan a herh lomi chim lo herhmi te tu kha chim khawh kan zuam lai i cuticun caan kan hmang lai ti te kha caan hmannak kong te kha van chim ta ka duh. Ka lunglawmhnak van langhter ta ka duh. Lunglawmhnak te chim loin ka um kho lo i ka hmun ah Khrihfabu amah Pathian thangṭhatnak ah a hong chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Caan a kan hmanpiaktu hlasaknak in thlacamnak in amah biathiang relnak in siseh, caan ngeitu caan hmangtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cheuhra cheukhat in pekchanhnak in a tlang thiang ah a rak i pechanmi vialte a rak petu zumtu nulepa u le nau Khrihfabu nan dihlak cung kan i lawm. Bawipa nih nan chungkhur khar pumpak nan rianṭuannak cio ah a let sawm zan thluachuahnak in pe ko hna seh. Hika ah Australia lei in tu an rak chim lengmang bantukin kan nu le kan u le hna kan van hmuh hna. Kan i lawm tuk hringhran. Hika ah kan u bor siseh, hi u hlawn te hnomi nu siseh, caan saupi hnu ah hikan keimah hna zong ka van hmuh khawh hna le kan i lawm tuk. CMC Khrihfabu hi kan van a ṭha lengmang. Zeicah kan ti si ahcun hmun dang ka dang in hika hmun hi chikkhat van tlawnnak le an umkal pah van tannak te ah an van hman tawn i cucu anmah program lung khualung duh hmuh ding tampi um ko na tein hi Khrihfabu te dawt ruangah le Pathian tlaihchan ruangah nan man kan fuh panh tawn lengmang mi kan nih ca thluachuah a si. Kan i lawm tuk hringhran. Hika hmun nan caam chungah siseh, nan khual lam ah siseh, Bawipa nih in hruai hna seh law tluang le him tein nan khual lam hi Bawipa nih a kut cang in in hruai ko hna seh ti kha Khrihfabu pi kan thlacamnak zong a si ti kha lunglawmhnak kha van chim ṭhan van peh ṭhan kan duh ko. Asiahcun Pathian bia lei tu ah khan tam deuh in kan van kal ko hna lai i zeidang lunglawmh awk biachim ding le chim ding kha tam um ko na te khan kha vial khan van si seh law tuchun ni ah Pathian bia kan zapi tein thazaang lak ṭhan ding in ka rak duhmi hi kan tlangtar hi a si. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in timi hi a si i Khakha hmun hnih ah cathiang ka rel lai i pakhatnak hi Joshua dal khatnak caang kuanak zawn te kha si lai. Joshua dal khat caang kuanak Keimah nih nawl kan pek a si lo maw? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Hihi biatak deuh in biatak deuh in ti tikah hi chung deuh hi tuchun ni ah van chim ka duhmi a si lai. Joshua chung ṭhiamṭhiam dal ruk caang hnihnak in caang nganak tiang Joshua dal ruk caang hnih in caang nganak. Cun Bawipa nih Joshua cu a chawnh i, Zohhmanh, Jericho cu a siangpahrang he miṭhawng ralṭha hna he tiah na kut chungah kan pek cang. Khua cu nan vel lai, ralkap vialte nih chelkhat an vel lai. Cu bantukin niruk nan tuah lai. Cun tlangbawi pasarih nih tukawng ki muko pasarih kuang hmaiah cun an i put lai. Cun ni sarihnak ni ah cun khua cu voi sarih nan vel lai. Tlangbawi nih muko cu an tum lai. Cun tukawngki cu an tum vuaimai tikah muko aw thawng cu nan theih cangka in mi vialte cu fakpi in nan au lai. Cun khuakulhnak ralhau cu a tlu lai i mi zapi cu anmah le an hmai zawn cio ah khan ding tein an kal lai, tiah a ti. Caang hranak ah ka van kal ta lai. Sihmanhsehlaw Joshua nih mi hna cu au u tiah kan ti hna ni hlan tiang nan au lai lo. Nan aw zong theih awk nan siter lai lo. Nan kaa zong in zei bia hmanh nan chim lai lo, tiah nawl a pek hna. Cathiang thlaw chuatu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah hin kan thinlung ah riak seh tiah a tlangpi van tar ka duhmi cu Bawipa cu kan ṭhawnnak le kan teinak hrampi a si ti hi a si. I tutan i tlang kan man tarmi hi hika chat pastor nih a rak chim cang bantuk khan fiang tein a voikhatnak khan a chim cang i kha chung kha ka van nolh ti lai lo. A background umtuning chung zong kha tampi kha van chim cang i thawngṭha kan chim tik zongah hin hi kan tlangtar hoih deuh hin tukum hi thazaang man lau si ti kha kan duh i thawngṭha chimtu hna zong nih a si khawh ahcun caan kan tin ahcun hi tlangtar hoih te hin thazaang lak khawh kha kan saduhthah ngaingai a si i cucu tuchun ni zongah hin kei zong nih hi amah hi ka theng lawng silon Joshua chung i kan hmuhmi ṭhawnnak le ralṭhatnak leikap kha kan van chim duhmi kha a si i caang dalruknak chungte kha van chim ka duhmi a si. Cu hlan te ah hika hmun ah dal khatnak chung i kan hmuhmi te hi van zoh ta ka duh. Joshua dal khatnak chungah hin a zapi te kan rel tikah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in timi hi voili bak a lang. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko timi hi voili bak a chim. A pakhatnak hi caang ruknak kha nan zoh ahcun caang ruknak ah a timi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko a ti i cucu khoika in dah a rat ti si cun Pathian sinin a rami bia a si. Pathian sinin a rami bia a si i Pathian nih Joshua kha Moses sinah ka rak um bantuk in nangmah sin zongah ka um lai tiah ralṭhatnak promise kan ti lai cu ti. Kha lio zongah khan nan ṭihzah nan upat tukmi Moses sinah ka um i bia ka kam bantukin nangmah sin zongah ka um lai hih tiah ralṭhatnak bia a chim. A pahnihnak cu caang sarihnak ah hin si i cu ahcun zeitindah a van ti ṭhan ti cun Pathian nih thazaang peknak ṭhiamṭhiam kha si i thazaang peknak lawng hmanh si ti loin zeitindah na ṭhawn lai ti kha strategy kan timi mu ṭhawn khawhnak ding a lam kha van chimh cang. Cucu zeidah a si ti si ahcun Moses nih an pektakmi phungbia vialte tuah awkah biatak tuah awkah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um a ti. Biatak tuah awkah khan a fial cang. Cun atu i kan van relmi Caang kuanak kan tlangtar a simi hi kan van zoh tikah Bawipa sinin a rami aw ṭhiamṭhiam a si i cucu Bawipa nih nawl kan pekmi a si lo maw? Nawl kan pek hi kan fial hi ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ti kha si. Na ṭuan dingmi, na tuk dingmi, na tuah dingmi hi nangmah ram kauhnak ding sawh men ah a si lo te. Nangmah duh tlinternak ding sawh vial men ah a si lo te. Hi na tuah dingmi, na ṭuan dingmi, na ral tuk dingmi hi keimah ral a si, keimah nih kan fialmi a si ti. Hallelujah. Nangmah diremnak ding caah, na ram a kauhnak ding caah si loin keimah rian na ṭuan lai caah ṭhawng le ralṭha ngai um ko te. Zumtu caan tampi cu kan ralṭhatnak zawn hi ai dang tawn cu. Kanmah duhtlinnak, kanmah diriamnak, vawlei thil nun pawcawmnak hna cun kan ral a ṭha tuk tawn na tein Bawipa thawngṭha karhternak hnan kan ral a chia tawn cu. Kan thlarau nun ca hna ah hin kan ral a chia sual tawn. Hika hmun ah a kan chimmi cu keimah rian caah kan fialmi caah hin na tha chia hrimhrim hlah, na ral chia hlah. Na taksa sinak ca i na ral va chiat ko zongah aw keimah rian caah cun keimah caah cun na ral chia hlah ti kha si. Ṭhawng al ral ṭha ngai um ko te. Cun caang 18nak a donghnak ah a timi cu zeidah si ti si ahcun hika zawn tu hi cu caang 18nak khan nan rel ahcun Pathian bia si ti lo. Ṭhawng al ral ṭha ngai in um a ti. Cucu Pathian bia si ti lo. Minung sin a rami thazaang peknak si cang. Joshua nih khan hruaitu upa hna kha a auh hna i zeitindah ral kan tuk lai, zeitindah kan kal lai, zeitindah kan i ṭhithruai lai ti kha a van chimh hna i cu a van chimh dih tik hna ahcun upa pawl, amah a minung hawi pawl, a member kan ti lai cu mu, Khrihfabu in kan chim si ahcun a pawngkap minung hna nih khan Joshua kha thazaang an van pek ve cang. Ṭhawng le ralṭha ngai in um ko. Na kan hruai dingmi, kan kal dingmi lamthluan chungah hin kanmah nih kan in dirpi lai ti kha si. Cucu Pathian rian kan ṭuannak, Pathian duhning in vawlei kan nun kan hmannak, ka hman lengmang, ka chim lengmang mi cu kan thlarau nun khual lam ka ti. Kan thlarau nun khual lam ah hin kar kan hlannak ah hin Bawipa aw ra peng ṭhawnnak aw ralṭhatnak aw a ra peng a herh zong a herh cu ve rual rual zumtu pakhat le pakhat hi kan pawng ka pe thazaang ai pe ding peng ding kan si. Thla ai campiak peng ding kan si. Kan hmurka in soiselnak, thazaang chiatnak, midang ca tluknak bia le hla chim loin thazaang peknak bia tu tam deuh kan chim awk a si. Cucu kan rak tlolh tawnmi kha a si. Cu bantukin Moses nih timhtuahnak Pathian sin a theih te hnuah an hmai ah ummi Jericho khua tuk ding i an van i thawh tikah hin hi Jericho khua an teinak hi ṭhawnnak thawng an si. Ṭhawnnak thawng an si. Sinain an minung ṭhawnnak thawng an si lo. Joshua, Israel mi pawl hi Jericho khua kan fialmi hna nan tuknak ding ah hin nan minung a tam tuk ruangah nan thazaang a ṭhawn tuk ruangah nan hriamnam a ṭhat tuk ruangah hin nan tei lai a ti lo. Keimah nih ṭuanvo kan lak hna lai caah nan tei lai a ti. Hallelujah. Cucu Pathian nih a fialmi hna ning tein an kal tikah teinak an hmu. An ṭhawng, an ṭhawnnak cu an hriamnam ah si loin Bawipa nawlngeihnak tu in teinak an hmu. Kha cu an ṭhawnnak, an ral a ṭhat khawhnak, an hriamnam te kha tuchun nih hin van zoh ka duhmi a si. An hriamnam hi zoh hmanh u law Jericho khua atu nai kan man relmi caang linak caang nganak ti caang nganak kan van zoh si ahcun zeitindah ti ti si ahcun siangpahrang hna le a ti an miṭhawng vialte. vialte kha nangmah kut chungah kan pek cang a ti. Jericho khua i a ṭhawng tukmi an si cu. Cun an i kulhnak defense an tuahnak ti an hau huang an kulhmi zong kha a ṭha taktakmi si. A ruang cu Israel mi pawl an van i thawh in an rak ratnak lam thluan ah hin zeitluk in a ṭhawngmi pawl zong an tei thluahmah hna kha an theih tikah Jericho nih hin ṭha tuk in an rak i timtuah ve. Cu tluk in a ṭhawngmi, cu tluk in ai timtuahmi khua, miphun an teinak hna hriamnam hi zoh hmanh u. Vawlei cung hriamnam ah a chia cem sila ti ko u. Tukoki, sorry, tukawngki muko mu, muko tumnak sawsawh in an tei ko cu. A pahnihnak, biakam kuang nan i zawn lai an ti rih. A pathumnak, dai tein nan um lai le holh lo tein dai tein nan um lai a caan za ka ti tikah nan au te lai ti. A cu au sawhsawh le tukawng ki hei tum le biakam kuang hruaitu hna nih van i zon i cu i ral tuk i tei timi cu vawlei cungah hin ti hriamnam a chia cem cu an si lai. Sinain Bawipa nih fialmi raltuknak hi vawlei hriamnam an si bal lo. Thlarau raldohnak cu taksa hriamnam in a si bal lo. Bawipa hriamnam lawnglawng in teinak a si. Mukoki a ti. Oh, sorry, tukawngki muko. Muko kan timi hi hi number pahranak ah kan rel si cun number pahranak ah Muko hi pahnih in a um nan tuah lai a ti. Cucu ngun muko pahnih a um lai ti. Cu ngun muko cu tawi deuh kan chim si ahcun detail chim loin hi ngun muko hi nan tum lai a ti. Nan tum tikah cu a sullam cu a ti. Ralrin peknak a si lai ti. Ka mi pawl kha na pumh hna lai i ralrin peknak caah cu muko cu nan tum lai i cu nan theih tik i ralrin awk nan theih tikah cun nan hngalh dingmi cu keimah hi Bawipa nan Pathian ka si kha nan hngalh lai. Muko aw nan theih tikah hin keimah hi nan sinah ka um ko ti hi nan philh hrimhrim lai lo ka ti. Jericho khua tuknak ca hin zei ruang ah dah muko aw hi tukawngki an hmanmi muko an van tumnak a herhnak cu an tuk dingmi ah hin Bawipa tel lo cun teinak a um lo. Bawipa an sawm i Bawipa keimah nih kan ṭanpi hna lai i ṭhawnnak hriamnam taktak hi nanmah minung thil tinak an si loin keimah ṭhawnnak tu nan tei lai. Keimah tu kha ka zul u, keimah tu kha ka bochan u, nan minung sinak kha i bochan hlah u ti kha cu a sullam cu a si. Dawtmi nulepa u le nau hna, zumtu hna, caan tampi cu Bawipa bochan kho loin kan taksa sinak nih a kan khuhchilh tuk tikah hin Bawipa nih nifatin te caan fatin te ralrin peknak muko aw hi kan sinah a tum peng ko dakaw. A kan theihter peng ko dakaw. Thawng al ral ṭha ngai na mu. Keimah tu nan Pathian ka si hi. Hi dirhmun nan chiatu nai keimah ka si. Ka philh hlah u a kan ti tawn lengmang ko na tiin. Cu muko aw cu kan thei kho tawn lo. Kan thei kho tawn lo. Kanmah minung sinak tu kha kan i rinh sual tawn. Kan rian hna kha kan i rinh sual tawn. Kan bank account chungah ummi amount hna kha ti a hong tam deuh tikah kan hna a ngam sual tawn. Kan tlam a hong kin deuh tikah hin Bawipa auhnak aw le Bawipa nih kan umpi hna, hi dirhmun an chiatu hna, hi ṭhawnnak an petu hna hi keimah ka si tiah a kan theihtermi muko aw kha kan thei kho tawn lo. Dawtmi nulepa u le nau hna, Tuchun ni i na ṭhawnnak ka ṭhawnnak taktak hi aw vawlei thil a si lo dakaw. Vawlei thil a si lo dakaw. Kan taksa minung vawlei thil hi cu bochan awk a tlak lo ee. Chikhat ca te lawng khi a si. Chikhat ca te lawng khi a si. Ka chim lengmang. Ka nawl ṭhan ko lai. Tuchun ni i boss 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 kan timi pa zong kha thaizing ah cun lamkap ah kutdok khomi minung dawh si ṭhiamṭhiam ko cu. Tuchun ni i kan ṭih ngaimi araso araso kan timi ka ti. Thaizing ah cun zeihmanh loin a ṭhu kho vemi minung a si ko. Nangmah zong keimah zong tuchun ni ah aw ka tlam a tling ngai ko rua kan timi hi thaizing ah cun vutcam do si khawh ko cu. Cucu vawlei thil a si, vawlei thil a si. Cu vawlei thil ti cu dong aw kan i bochan tuk sual le kan hna ngam tuk sual le. Bawipa ṭhawnnak tu bochan loin kan minung sinak tu kan i bochan tawn ca hin ṭhawnnak taktak teinak taktak kan hmuh khawh tawn lonak kha a si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, hihi sawm ṭhan kan duh ko hna. Si ṭhutnak an van sersiam i khi ka lei khi dawnhter loin mu ka lei tu hin nan van ngaih lai i tuchun ni ah hin kan nunnak ah hin kan taksa sinak kan i bochan deuh te paoh ah hin kan ṭhawng rua kan ti kho rua hi cu keimah thil tinak in a si ko rua kan ti sual tawnmi khi kan rak dernak tu a rak si tawn. Zeihmanh kan rak si lonak tu khi rak si tawn. Ṭhawnnak taktak kan taksa thil ah si loin Bawipa a kan umpinak, Bawipa nih thaw a kan chuah i Bawipa nih amah ṭhawnnak, amah rumnak, amah thil ti khawhnak in hi dirhmun a kan chiahnak tu hi philh hna hlah usih tiah sawm kan duh hna. Hi Korea ram a ṭha tukmi hmun le hma, vawleicung i ram ṭha kan timi hna ram nuam zongah hin kan um ko hmanh zongah aw, cu hmun an phanhter kho taktu Khrih na neih lo ahcun hngar awk na tlak lo. Rian ṭha tuk na tlaih, cawnnak ṭha tuk na nei, sianginn ṭha tuk ah na kai kho. Cucu Pathian thluachuah a si, kan i lawm tuk. Sinain cu dirhmun an phanhter khotu pa Khrih na neih tak lo si ahcun hngar awk na um lo. PhD degree kan lak i PhD kan cawn cuahmah ko zongah cu vawlei fimnak a zik a simi kan cawn cuahmah i degree kan i ngeih ko zongah mu a ṭhawng tukmi thlarau rianṭuannak hna kan tinco ve lo kan dohdal ve ahcun hngar awk kan um lem lo dakaw. Cucaah cun Korea ram maw vawleicung ram nuam ram ṭhat kan phanh tikah hin cu kan phanhnak vial lawng i a hna ngammi si hlah usih. Cu hmun ah an hruaitu na sining taktak ṭhawnnak hi dirhmun ṭha i an phanhtertu kan duh ṭhan ko hna. Caan tampi cu kan vawlei thil kha kan i bochan tikah kan i bochan tukmi thil kha a hong rawh tikah a tlam a tlin tawn lo tikah kan tha a chia tawn. Kan zumhnak a der tawn. Cucu zei ruangah ti si ahcun ṭhawnnak hrampi taktak ah hram bunh loin vawlei thil ah hram kan bunh caah kan nunnak a rawh tawnnak a si. Ṭhawnnak hrampi taktak hi Khrih chungah a si. Kolos dal khat cang hlei khatnak ah a timi cu zeizong vialte kha lungsau thinfual in nan in khawh nakhnga amah chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh. Amah chungin a chuakmi ṭhawnnak thazaang nih khan in ṭhawnter ko hna seh a ti. Cucaah ṭhawnnak hrampi thazaang kan timi hi Bawipa sinin a si. Kanmah minung sin a chuakmi cu sau a nguh lo. Zekhariah dal li caang ruknak ah a kan ti ṭhanmi cu na tei ko lai sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo, nangmah ṭhawnnak zong in a si lai lo ee. Ka thlarau ṭhawnnak tu in a si lai ee ti. Hallelujah. Ka thlarau ṭhawnnak tu in a si lai a ti. Taksa thil, taksa nunnak kan i bochan tikah hin cu taksa sinak a rawh tikah kan ṭhawng kho lo. Sinain thlarau ṭhawnnak in kan khah i cu thlarau ṭhawnnak ah hram kan bun si ahcun taksa sinak hi rawk ko hmanh sehlaw kan zumhnak taktak a rawk lai lo. Ca pakhat ka relmi a hmaan ngai tiah ka ruahmi khi thazaang ka lak ngaimi cu Charles Waddell timi nih mu Charles Waddell nih hin Understanding and Building Confidence timi cauk a ṭial. Khi cauk ṭha ngai si ka va rel cio ti hmanh ti khi sawm kan duh hna. Understanding and Building Confidence timi khi Charles Waddell nih a ṭial i mah ahcun a timi cu vate khi a ti. A hong zuang i thing nge ai fut tikah khin zeitik hmanh ah thing nge a kiak la ti hi a thinphang bal lo ti. Zei ruang ti si ahcun vate nih ai bochanmi thing nge si bal lo ti. Vate nih ai bochanmi cu a zuan khawhnak a thla tu a si ee. Zumtu hna, thing nge kha nang le kei ca zongah kan vawlei hi dawh si cu. Vawlei kha i bochan loin kan zuan khawhnak, kan ṭhawnnak thlarau tu kha i bochan hna usih. Vawlei thing nge cu kiak ko hmanh seh, rawk ko hmanh seh, kan thlarau kan zuan khawhnak kha zungzal in i hngatchan deuh ko hna usih. Hi vawlei thil ah hin a si bal lo. Hi vawlei thil ah na hram a bunhmi kan si bal lo. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu biakam kuang a ti. Biakam kuang khan in zawn lai a ti. Biakam kuang cu enrithing in an ser. Enrithing khan an ser i cu enrithing cu thing sawsawh khi si ko. Dawhnak zong a nei lem lo, rumra zong a nei lem lo cu thing sawsawh te kha si. Cu thing cu nang le kei minung kan sinak taksa sinak kha hme le chunhmi kha si. Cu enrithing cu sui hang sui in an hutmi in an van tuam i an van ṭamh i dawhnak in a khat. Cu sui in hutmi timi cu dawhnak rumra timi cu cunglei in a rami Thiang Thlarau Bawipa ṭhawnnak kha a si. Nangmah le keimah zei a si lomi taksa sinak te hi cunglei ai dawh tukmi Thiang Thlarau Bawipa ṭhawnnak i a tuam ahcun ai dawhmi minung ah kan cannak a si. Calvary Cross cu vailamtah cu zoh a chia tukmi si misual thlainak hmun a si. Thingkal ke thing vailamtah kha si ko. Zohchiami hmun a si. Sinain cu ka zoh a chia tukmi thing vailamtah cungah cun misual a kan tlentu ṭhawnnak in a khatmi Khrih ai chai tikah cun tuchun ni ah kan duh bikmi vailamtah a si. Nangmah na nun zong zoh a chia tukmi, na nun ah duh a nung lo tukmi um kho ko. Khrih kha thlai ve hmanh. Khrih na ṭamh ve hmanh. Na nunnak ah duh nunnak na khat lai. Tlaihchanmi na si lai. Duhmi na si lai. Cu lawng si lo, cu biakam kuang chungah cun zeidah um ri ti si ahcun nawlbia pahra lungtlap pahnih kha an senh. Cu nih a langhtermi cu ṭhawnnak kha a si. Bawipa duhnak kha a si. Cu biakam kuang cu an i zonh tikah an kalpi tikah cu biakam kuang Bawipa ṭhawnnak huham in a khatmi cu an kalpinak hmun paoh ah teinak an hmu. Cu biakam kuang nih kalpinak an zonh tik paoh ah hin Bawipa umpinak ṭhawnnak an hmu. Cu nih a kan cawnpiakmi cu hika Jericho khua tuknak zongah hin an i zawn i teinak an hmuhnak a ruang cu anmah ṭhawnnak ah si loin Bawipa ṭhawnnak tu khan a si i cu biakam kuang kan timi cu chiah sawh in chiah a ngah lo. Bawipa ṭhawnnak hi kan sinah a um ko. Nan chungkhur kar ah um ko. Khrihfabu a um ko sihmanhsehlaw i zonh dawh hauh cu kalpi dawh hauh cu i zonh a hau. Kan i zonh tikah kan kalpi tikah Bawipa ṭhawnnak pei a lang cu. Khrihfabu chungah pastor vialte kan siah hruaitu kan siah biakam kuang kan i zonh khawh a hau. Kan i zonh khawh a hau. Cu law Khrihfabu chungah ṭhawnnak a um lai. Chungkhur khar ah nu le va biakam kuang nan i zonh khawh a hau, kan i zonh khawh a hau. Nupi le lawng nih zon a ngah lo, nupi le lawng nih kalpi a ngah lo. Va le lawng rin a ngah lo. Anih thla cam deuh le va cem ko seh ti a ngah lo. Anih kha Pathian thangṭhatnak a hlawh cam deuh le kan nu i tuah deuh seh ti a ngah lo. Nu le va kan pahnih tein kan liang te nung aw kan biakam kuang hi zonh hauh cu cu lawng lawng kan chungkhur khar Bawipa ṭhawnnak a lang lai. Nungak tlangval hna, nungak tlangval kan si lio caan ah hin mu kan uarmi, kan duhmi nu pa he biakam kuang kan i zawn kho tak lai maw ti hi fak piin ruat cio. Thim maw i palh sual lai u ci. Biakam kuang kan zawn ṭi lai mu. Bawipa ṭhawnnak kan langhter ṭi lai mu. Kan sinah lang dingin kan kal ṭi lai mu timi kha kan nunnak ah hin i sehchih hna u sih. Hriamnam biakam kuang cu i zawnh lawng lawng ah kalpi lawng lawng ah Bawipa ṭhawnnak a lang. Cucu kan ṭhawnnak kan hriamnam a si. A donghnak ah chim ka duhmi cu dai tein nan um lai i a caan a zat tikah au kan ti tik hna nan au lai a ti. Cucu nawl ngeihnak a si. Ṭhawnnak taktak Israel mi pawl nih an ṭhawnnak a hrampi taktak hi nawl ngeihnak a si cu. Minung nawl ngeihnak si loin Bawipa sin a rami nawl ngeihnak kha pakhatnak a si. Bawipa nih fialmi, Bawipa nih tuah timi nawl ngeihnak kha an nunpi kar an hlanpi tikah teinak ṭhawnnak an hmu. Dai tein nan um lai ti. Caan tampi cu ti dai te umnak hna kan rak ṭhawn rak si cu. Holh lo te in khawh hna hi dong ṭhawnnak rak si cu. Nu le va karlak zongah bia i el hnialnak maw nang maw kei maw van i tinak te khi a um tawn ṭheo ko. Khi tikah khin dai te ai in khomi nih khin teinak rak hmuh deuh si ko cu. Khrihfabu chung zongah cucu si ko. Ka chim kho ai pet ka ti kho ai pet ti chim tual mal. Khong ton phun i um tual mal zongah khan dai tiah ummi cingcing nih khan mi thinlung ah hmunhma an la deuh. Cucaah cun dai tein um u timi a sullam cu nanmah minung sinak kha cawlcang rih loin Bawipa sinak tu kha hmunhma pe u ti kha a si. Kanmah minung sinak kan cawlcangh tuk tikah Bawipa ṭhawnnak a lang tawn lo cu. Kanmah minung sinak kan au, kanmah minung sinak in kar kan hlan tikah Bawipa ṭhawnnak tu a lang kho tawn lo. Bawipa ṭhawnnak tu kan tinco khawhnak hnga ding caah hin cun kanmah minung sinak kha lonh deuh i Bawipa tu kha hmunhma pek deuh ah hin cucu kan nunnak ah Bawipa ṭhawnnak a langh tawnnak a si. Keimah nih a caan a za kan ti tik hna ah khan nan au te lai a ti. Nan au te lai. Nan au te lai timi cu zeidang au sawsawh si lo. Nan duh paoh in nan duh carei cio khan au ti a si lo. Bawipa lianhngannak kha nan chim ti lai ti a si. Bawipa thangṭhatnak kha nan chim ti lai ti kha a si. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, zeidang vawlei thil i mu kan ral a ṭha tuk kan au kan khuan bantuk hin Pathian thangṭhatnak in kan ningzak hrim hrim hlah seh. Au usih, khuang usih. Bawipa hmunkhat tiah thinlung tak tein thangṭhat usih. Cu Bawipa sin kan aunak kan thangṭhatnak ah cun nung aw ṭhawnnak a um cu. Hallelujah. Bawipa hmunkhat te i lungrual tein kan thangṭhat ṭi kan au ṭinak nih hin dong aw Bawipa ṭhawnnak a langhter cu kan tinco cu. Hallelujah. Caan tampi cu Bawipa thangṭhatnak zongah hin ti kan ning a zak tawn, kan ning a ṭi tawn, kan pawngkap kan zoh tawn, kan i sum tawn. Sinain Bawipa nih a kan fialmi amah thangṭhatnak ah nan thinlung dihlak ka thangṭhat u tinak ah hin aho hmanh pawngkap zoh loin nangmah le Bawipa khan nan i pehtlaihnak ah khan Bawipa nih an fial ning i thinlung tak tein na au i Bawipa na thangṭhat tikah hin Bawipa ai lawm i ṭhawnnak taktak kha a lang. Bawipa hmunhma pek i a caan a za ti i Bawipa sin i sunparnak pek, Bawipa sin i hmunkhat te auṭinak nih hin ṭhawnnak, teinak he kan hmuh ko ti kha hika hmun ah hin van chim ka duhmi a si. Cucaah cun dawtmi Khrihfabu zumtu nulepa u le nau hna, kan ṭhawnnak taktak hi vawlei thil ah a si lo, na sining ah a si lo. Cu ṭhawnnak taktak kan hrampi cu Bawipa a si. Kan Pathian ah a si. Cu ṭhawnnak hrampi taktak cu na nei ve taktak maw? Na nei ve taktak maw? Nai nunpi ve taktak maw? Cu ṭhawnnak taktak cu nai nunpi khawhnak hnga ding caah kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak seh. Tampi kai lawm. Hello. Nihin ni ah si vei lo pum lio ah khin mikhual pawl kha ruah lo pui an ra le mah kha rak kan ngaithiam u a tlam vei lo nan thinlung zong sermon lei zong ah khin nan hnaihnok ko lai i rak kan ngaithiam u law kanmah anmah an chim ning ah hin cun kan hnu zarh ah cun bia zong kan chim lai lo nan pum di ah khin kan ra lai le facang lawng kan pek lai hman lawng kan thlak lai an ti. Sihmanhsehlaw zinglei ah phone a ra ṭhan le tlawmpal te bia kan chim duh an ti, an facang pek ruangah an maw tikah le zeiti awk ṭha. Korea tang ah ve lo biakinn kan rak hman le cu lawng si loin kanmah nih kan ruah leng in khi mi a biapi mi minung VIP an rak si. Zei ruangah si ti ahcun hika kan Kuangjin Khrihfabu kan hlantu senior pastor pa tiang kha an i ton le amah bak zong nih amah bak nih hin a thlahmi si tu hi tikah kha kanmah kan ruahnak leng in kha upat co kan ti upat ngaimi an rak si timi kha a hmas ve lo chim ci zong ka van duh. Atu cu anmah nih caan an lak lai le anmah nih minute 10 15 tiang lawng kha si i amah hnu ah khin zaangfah tein vei lo benediction zong tuah chih kan van duh a ti le mah te zong kha zaangfah tein pulpit lei tlaitu siseh vei theihthiamnak le ngaihthiamnak zong kan van hal chih duh timi kha chim chih ka van duh. Cikung mun uri rangham ke ushinun moksanimdri changronimdri keso sigan ni cikum sayong hanun sigan imida o tha phak kure ho zong si phaksu si si keimah kei ka chim duh mi nan thei le kai lawm. 앞에서 오셔서 네. 할렐루야, 감사합니다. 여러분들이 교회당을 빌려, 대열해주고 여러분들 예배를 들을 수 있도록 이렇게 허락해 주셔서 여기 광진교회 담임 목사님 최고 목사님 박수. 저 부속 목사님 또 오시죠. 광진교회에서 이신 목사님들 다 박수. 이거 소개해 주세요. 네, 소개해 줘요. 이거 교회를 빌려주고 이렇게 하는 거 너무 감사하고 우리가 정말로 하나님께 이렇게 해준 교회가 없어요. 근데 여러분들 예배 드릴 수 있도록 이렇게 목사님께서 배려해 주신 데에서 너무 감사한 거예요. 감사합니다. Aw atu vei lo kanmah Kuangjin Khrihfabu senior pastor si i Khrihfabu hika zong ah hin nihin ni tiang kan hlantu Kuangjin Khrihfabu a senior pastor a si timi kha kutbengnak in lunglawmnak kan chim lai timi kha. 광진교회 목사입니다. 예, 민경설 목사입니다. 감사합니다. 통역을 누가 하고 예, 누가 통역 누가야? 여기 그다음 주에 우리 사랑의 쌀을 가지고 내가 잠깐만 목사님 하나만 가져왔어요. 아 장로님 축도하시고 베네딕션. 네네 여기 네, 통역하는 이 사람밖에 없어. 아니 맞아요. 여기 저 뭐야 여러분은 뭐 아시면 아시겠지만 우리 한국의 유명한 탤런트입니다. A theimi nih nan thei lai hi ka le ke le umi te hi min timi si Korea min timi nu te si. 네, 정영숙 우리 권사님이신데 여러분을 위해서 이렇게 사랑의 쌀을 갖고 오셨어요. Kanmah Khongjin biakinn hi 권사님 ṭuan liomi si le nanmah ca tin facang an hlut hna e te. 한마디 그냥 하세요. 저는 그냥 네, 반갑습니다. 미얀마가 불교 국가인데 이렇게 크리스천이 이렇게 많이 있는 걸 보고 너무 감격스럽습니다. 예수님을 아는 거는 힘입니다. Ka theihnak in Kawlram hi Buddhist ram nan si nain hi tluk hi Christian nan tam hi kan hmuh hna i kaa lawm tuk i Pathian hi cu ṭhawnnak si. 여러분들이 이제 주님을 알면 알수록 그 힘을 깨달을 것입니다. Pathian hi nan thei nan thei deuh lai nan thei deuh lai le ṭhawnnak hi tampi nan nan lak chinchin lai. 그래서 예수님께서는 요한복음 14장 6절에 예수께서 길이요 진리요 생명이라고 말씀하셨습니다. Kan Bible thiang kan hmumi cu Johan chung kan hmumi cu kei hi lam le biatak le nunnak ka si timi hi nan hmuh lai. 저도 예수님을 믿으면서도 확신이 없을 때는 길이라 그러면은 무슨 예수님이 길인가 했었습니다. Pathian ka thei tuk hlan ah hi kei hi lam le biatak le nunnak ka si timi zong ka rak i fiam lo zei bantuk lam dah si hnga ti ka rak ruat tawn. 그런데 주님을 알고 나니까 정말 길입니다. Pathian hi ka thei taktak kaa fiang taktak si ahcun amah hi pei lam taktak hi si ko hi ti kaa fiang. 이 세상에서 모든 것 내 마음대로 되는 것 아무것도 Vawlei 없습니다. cungah hin keimah duh in thil si khomi zeihmanh hi um lo. 내가 주님을 믿고 날마다 날마다 길을 인도받는 것입니다. Pathian hi zum i amah hi aa bochan i nifatin ka nunnak ai lam amah hi a si tiin ka lam hi amah hi si ti zumhnak lawng hin kan rian si. 내가 어려움이 있으면은 하나님께서 나를 부르시는 소리로 듣고서 아버지 앞에 엎드려 기도하는 것입니다. Keimah hi harnak kan tawn ah hin Pathian nih a ka aunak pei si hi tiin i thei hi amah sinah khuabi le thlacam ding hi kan rian si. 그래서 응답은 언제나 있습니다. Lehnak Pathian nih kan thlacamnak a kan lehnak ni le thla cu um hrimhrim. 그것을 기다리는 동안 하나님께서 나를 만드시는 Mah kan 것입니다. hngak chung vialte khi Pathian nih kanmah hi a kan sersiam. 주님은 진리십니다. Pathian cu biatak a si. 예수께서 가라사대 때 내가 곧 태초에 말씀이 계시니라. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀이 곧 하나님이신. 아, 축복인가요? 아, 목사님 축도하셔야 되겠습니다. Pastor pa nih thluachuahnak a kan peknak caan si lai. 제가 또 가서 예배를 드려야 되기 때문에 여러분, 제가 여기 당회장이면서 여러분을 자주 못 봐갖고 아쉬움이 많이 있었어요. 근데 An hnulei an hnulei pum nih a ka hngak le ka kal zok hau i cu khawh cun nan i pum fatin te kan telpi kho hna lo i a pawi ngai e ti. 하여튼 이렇게 많이 모여서 또 젊은이들도 많고 Mino zong nan tam ngai, mi zong nan tam ngai le. 여러분 소망이 있습니다. Zumnak tampi ka nei. 앞으로 더 우리 광진미얀마교회가 부흥하고 발전해서 정말 많은 외국인들이 와서 예배드리고 주님을 만나시기 바랍니다. Hmailei hi nak hi ṭhangcho deuhmi nan si lai zumnak tampi ka nei. 오늘 이 권사님 오셔서 이제 여러분에게 그런 쌀 기증하는 이런 아름다운 것이 여러분 속에 주님의 사랑으로 받아들여졌으면 좋겠습니다. Pathian dawtnak in hi facang an hlutmi hna hi Pathian dawtnak thawng si timi hi nan theihnak ding kan 제가 fial hna. 축도하라고. 네, 축도 축도는 번역 통역 안 할게요. 축도 해주시면. 예. 그러면 제가 기도하고 축도하겠습니다. 살아계신 아버지, 오늘 우리 정영숙 권사님 이하 사랑의 쌀 나누기 운동 본부에 많은 우리 장로님과 귀한 분들이 오셨습니다. 이들을 축복하여 주시옵소서. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 만극하신 하나님의 사랑과 성령의 감동과 교통하심이 여기 모여 있는 광진 미얀마 교회와 또 우리 정영숙 권사님과 모든 직원들 참석하신 우리 광진교회 장로님 외에 영원히 함께 하시기를 간절히 축원하옵나이다. 아멘. 우리 이재영 장로님이 색소폰 한 장 그리고 Music lei caan an laknak caan si lai. 우리 교회 광진교회 장로들이 있어. 이 양반들한테 잘 보여야 돼. 여기 와. Khuangcin biakinn i Khrihfa upa pawl an si. 차려 경례. 자, 감사합니다. 내가 그냥 할게요. Ka duh ning kan le ko lai. 할렐루야. Hallelujah. 미얀마는 제가 상당히 저 인연이 깊습니다. 12년 전에 통역. 12년 전에 전국 주일학교 회장으로 있을 때 미얀마 양곤 주위에 6개 교회 개척 및 주일학교 부흥을 위해서 성경학교를 하고 왔습니다. Kum 12 a luancia kum 12 ah khin Rangoon ah kha Khrihfabu pakhat a hming cu ka thei ti lo i mah kha vei lo ka rak Rangoon ah khin ka rak um bal i khi tikah khin Pathian nan ka ṭuan bal ti si. 12년 뒤에 5박 6일 갔다 오고 그 뒤에 3년 뒤에 또 미얀마 가서 우물 또 파고 주일학교 5군데 성경학교 하고 왔습니다. Mah hnu ah khin ka thei ti lo. 네, 거기 네, 네, 창양 하시고 그다음에 오늘 그 저희가 프로는 아닌데 은혜로운 찬양, 은혜롭게 들으시기 바랍니다. 네, 창양만 하시고 그다음에 끝나기 바랍니다. 예, 저 높은 곳을 향하여 찬양하고 그다음에 실로암을 하겠습니다. 예. 80이 돼가지고 숨이 차서 그래요. 아, 잠깐만요. Si kan pumnak cu a dih cang i vei lo a hmingthang ngaimi a si ti le hmanthlak a duhmi cu hmanthlak khawh pi si timi kha chim ka van duh si. Pumnak cu mah vial khi si ko keimah tu hi si si kan i lawm kan i lawm.